Assalaamu alaykum, iri ga koy iri cawyaŋo ga, hano iri ga koy iri cawyaŋ hinzanta ga. Dendi Zarma Soŋay hantumo, wala iri ma ne Ay ne hã kulu hantumo. Iri ga sintin cawyaŋ hinzanto: ko, lo, mo. Ko, lo, mo. Ko, lo, mo. Nango ra araŋ ga di ko wo nga nda mo wo, hantum ye g'i jine. Hantumo din kaŋ go bundu hinka nda care game ra. Ko, a gonda noonay hinka kaŋ da a ga hin ka hantum. Nga se nga noonay fa i na daŋ bundu hinka nda care game ra, i na daŋ a jine. Mo wo mo, a gonda noonay hinka kaŋ da a ga hantum. Nga se i na daŋ bundu hinka nda care game ra, i na daŋ a jine, kaŋ ra boro ma du ka bay noonay kaŋ a ga hin ka ni barmay hantumo ra. Saadi boro ga ne: ko, lo, mo. Sanniizey, ko nda ko, a goro care ga, a ga te koko. Ko nda ko, a goro care ga, a ga te koko. Lo nda lo, a goro care ga, a ga te lolo. Lo nda lo, a goro care ga, a ga te lolo. Mo nda ko, a goro care ga, a ga te moko. Mo nda ko, a goro care ga, a ga te moko. Hala sohõ da iri na laasaabu, iri ga di kaŋ i na hantum ye daŋ i jine. Ko wo kaŋ iri daŋ koko banda ga, hantum go bundu hinka nda care game ra, kaŋ ga cabe boro se kaŋ a ga hin ka hantum nda toko cine. Wo-din banda ga, nango kaŋ no iri za mo nda ko, iri hantum moko, iri ga di bundu hinka nda care game ra, moko hala sohõ da. Kala day hantumo mate kaŋ da a ga hin ka barmay yaŋ te, nga no iri na hantum a jine. Saadi haya banda kaŋ boro na cawyaŋey caw, boro n'i laasaabu banda ga, iri ga koy nango ga. Dondonyaŋ hinzanto: hantum nga ni ma caw. O, iri ga di o wo se ganda tombi-tombi kaŋ go nooru ra. Saadi o wo no iri ga hima ka hantum nooru ra. Wo-din banda ga, bo. Bo wo cire tombi-tombey din, boro ga hima ka bo hantum nooru ra. Wo-din banda ga, do. Do wo tombi-tombey din kaŋ go a cire, boro ga hima ka do hantum nooru ra. Wo-din banda ga, fo. Fo wo mo nga se ganda hara din ra, boro ga fo hantum tombi-tombey doga ra. Wo-din banda ga, go. Go wo mo nga ganda hara ra kaŋ tombey doga, boro ga go hantum nooru ra. Wo-din banda ga, ho. Ho wo mo nga ganda hara ra, boro ga ho hantum tombey din doga ra. Wo-din banda ga hala sohõ da, ko. Ko wo mo nga ganda hara ra, boro ga ko hantum tombey din doga ra. Lo, lo wo mo tombi-tombey din doga ra, boro ga hantum lo. Wo-din banda ga, mo, mo mo nga ganda hara ra kaŋ tombi-tombey din doga mo, boro ga hantum mo. Haya banda kaŋ boro hantum ka beenandi, nango ra i ga ne iri se caw. Saadi boro ga hima ka ni caw. Iri ga ni caw araŋ ma i ra. Mo, o, lo, bo, ko, do, ho, fo, go. Haya banda kaŋ boro na caw banda ga, kubandi nda biiriize kaŋ ga no sanniize. Nango ra i ga cabe boro se kaŋ iri ma kubandi. Zama nango ra iri di fo, iri ga di tombi-tombi kaŋ go nooru ra, a ga hima sanda a mana kubay. Saadi boro ga hantum kaŋ ga no sanniize fo wo-din jare. Wo-din banda ga, mo, mo wo mo a mana ben, hala a ma du ga te sanniize, kala ma haya fo hantum a jare. Saadi ni ga hantum hantumey ra, hantum kaŋ ra a ma du ga te sanniize. Wo-din banda ga, bo, bo wo mo boro ga hantum a jare, kaŋ ra a ma hin ga kate nda sanniize. Saadi wo te iri cawyaŋ wo haya kaŋ ga du nda a ra. Boro kaŋ ga muraadu ga koy iri sancey wo yaŋ ga, kaŋ ga iri ga biiriize hanney caw, a ga nga sambu iri lamba wo, +223 94 74 41 20, wala boro ma sambu +227 84 51 63 39, wala boro ma sambu +227 90 91 33 22. Wassalaamu alaykum warahmatullah.